Ilaing'urak le Maa TV, kijo ashe oleng tenkaraki ena rishata nietuo asuju aing'or Maa TV. Neeku kajo ashe oleng tenkaraki iyiolo ajo kiata duake kitolikio iyie ajo kiata olomoni tena olong naa kayieu nanu nipuopuo ayiolou ajo keng'ae ninye, kaji etubulunye ombaa naijo nena. Iyiolo ajo isidai oshiake nikiyau iltung'anak naa lenkutuk ang ooning intae ashu ooyiolo ena kutuk nikigira airo. Neeku ashe oleng tenkaraki olomoni oewuo duo atabaiki iyiook. Kayieu nelo alimu ninye ajo keng'ae ninye, kaji etubulunye, o kainyoo eesita o mbaa naijo nena. Kake iyiolo naa tenkaraki ayiolo ajo itii oltung'ani ebaiki naa ira omoni, Maa TV igira aing'or ashu Maasai TV igira aing'or, enkitesheni ena e dukuya oolmaasai. Neeku ekijo ashe oleng tenkaraki iyiolo nena pooki lelo pookin oosujita iyiook tenkoitoi e Facebook, tenkoitoi e YouTube aa Maasai TV official. Neeku ekintoomon intae nikijo karibu oleng. Tabaiki oltung'ani ele kilikuai tiaki karibu ntoomono meeu aing'or ena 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 video nikitii ashu ena kipindi nikiata tena rishata kiyieu nikiyaki iyie olomoni. Neeku tabaiki oltung'ani pookin tejo loolo yiok kitabautua tang'arie. Teniata olomoni liyieu ninkilikuanishore ninye nkilikuana naa amu ekisum olkilikuai lino tenkoitoi ashu terishata nemeado. Neeku mayieu naa naya erishata naado oleng amu etejo naa mejung'oyu naa enaata olopeny, kayieu nalo aitoomon peelo airoroki ilmaasai nelo aliki ajo keng'ae ninye. Neeku karibu sana. Ashe oleng my brother. Yes. Kaaji nanu Alex Sampao. Yes. Nara ololiosoi. Yes. Naing'ua Kajiado ewueji erubata olosho naji enooldalah le kutuk. Ehe. Aiko nejia. Ee. Abulu apa nanu tewueji neji Eiti. Ehe. Naisumare PBS Primary School. Ehe. Naisumare sii Ole Narau. Ehe. Naidip taa tole Narau class 8. Ehe. Aiko nejia. Nalotu apa alo high school. Ore apa paidip high school naipotokini sukuul naji Kilwani. Ore naa paalotu aaku ashomo ore aaku apa ajo alo Kilwani naa kaiguran apa empira oleng. Naipotu apa ormalimui lotii Mashuuru apa inakata deputy naajoki paalo sukuul paatumoki ashomo aiguranaki football aiko nejia. Naisuma te Mashuuru form 1 o form 2 naipang'u te form 3 nalotu apa alo Nakuru. Aa ore naa paalotu alo Nakuru naa esiai apa enkuatata naitayio amu anoto naa apa oltung'ani laa lainyaaka sininye adol anaa vile apa natodua elde tempira naadol ale tenkuatata naya sukuul enye. Neeku iyiolo apa empira apa itang'asa aiguran? Empira apa aar oleng. Kaar apa empira oleng ata ninye atii primary kaiguran apa oleng football mpaka high school. Kake nelotu ena talent e athletics aaku aidevelop atii form 2 aiko nejia. Nalotu naa aaku ai project zaidi te Nakuru atii sukuul naji Kirobon Boys High School aiko nejia. Yes. Neeku tine wueji apa interua iyie enkwetata. Aiterua apa enkwetata form 2. Itii form 2. Form 2. Neeku mee entoki ninterua apa ira kiti Ah. duo nijo eh. No, no, no. Iyieu ake ning'or nabo nijo kakwet. Kaiterua ake tenkoitoi funny oleng amu kaiterua ninye apa nanu akwet kama punishment amu kaatejoki oshi maidong'o osasi tenkaraki etanya apa ai change amu keetae apa inter houses. Ore naa nanu nayiolo ajo kara nanu oltung'ani le football nadol apa ajo there is no need metii apa duo requirement tenchoto ai pai change paalo nanu akwet. Neeku yes. Yeah. Pilka pilka nikinang'aa ormalimui le games naibung naa naajoki kanyoo piitu inchange. Najo naa justify situation ajo kaarr oshi nanu empira neeku mayiolo nanu enkwetata. Naayau naa ormalimui nkaik oleng. Naajoki ore duo taata ena olong naa enenkwetata nikitejo duo pee ichange kila mtu. Ikwet o mikwet amu nkajijik naa dormitories naa egira aikaja?